Du pass ni op deng Saachen op. Du bass Schold, dass du d'Vase an de Wee stells. Ech hu Recht an du net! Kënnt Iech déi hei Situatioun bekannt vir? Oft entsteet Sträit doduerch, dass ee sech mat Wierder ausdréckt, déi net d'Gefiller vu senge Matmënschen an déi vu sech selwer respektéieren. Esou eng Sprooch nenne mir Wollefssprooch. Duerch Empathie kann ee Sträit vermeiden. Empathie bedeit, rücksichtsvoll an achtsam mat senge Matmënschen ze sinn an sech an si erafillen ze kënnen. Dofir benotze mir eng Sprooch, déi mir Giraffesprooch nennen. D'Giraff ass dat Landdéier mat deem gréissten Häerz. Si benotzt also eng Sprooch, déi vun Häerze kënnt. Mat Hëllef vun der Giraffesprooch weise mir, wéi mir eis fillen an dass mir Matgefill mat anere Leit kënnen hunn. D'nächst Kéier wann s du ee Wollefssaz gesot hues, probéier den nämmlechte Saz an der Giraffesprooch ze formuléieren. Amplaz dass de sees. Wéinst dir sinn ech haut ze spéit komm! Du bass Schold, dass ech net mat Zäiten um Training sinn! Probéier ze soen, Kéints du wannschlift muer bësse méi fréi u sinn? Ech géing gär mat Zäiten op mäin Training goen. Fir ze léieren einfühlsam mat dengen Elteren a Geschwëster am Alldag ze ginn, kanns du eng Gefühluhr bastelen. Heifir brauchs du 12 Figuren, déi verschidde Gefiller symboliséieren. Hei ka jiddereen dem anere weisen, wéi e sech grad fillt. Esou kanns du si besser verstoen a wësse wéi s du mat hinne schwätze solls. A fënns och vläicht eraus, wat däi Géigeniwwer lo grad brauch. Maach mat bei eiser Empathie-Challenge a léier d'Gefiller vun denge Matmënschen ze respektéieren an deng eege Gefiller besser ze verstoen. Esou kanns du achtsam a wäertschätzend mat anere schwätzen.